Puji Tuhan. Ya, sehat-sehat kam kerina? Amin. Kai bedana camat ras bupati? Kacangan bupati. Apai akap nata behen? Bupati tah camat? Camat daerah kekuasaanna sada kecamatan. Adi bupati, daerah kekuasaanna sada kabupaten. Jadi adi nin daerah kekuasaanna belangen bupati. Motorna pe mungkin jilen motor bupati, rumahna pe jilen rumah bupati. Tapi langa bo tentu tabehen akap bupati. Mungkin tabehen nge akap camat tunduh. Asang bupati tunduh. Erkiteken kai? Erkiteken i bas tanggung jawab. Bupati enda tanggung jawabna dauh ka buen. Asangken camat. Jadi, adi bagi Tanah Karo enda umpamana, camat si man persanenna sada, bupati man persanenna 17. Jadi, sada jabatan, i bas jabatan e lit je sada kekuasaan, tapi i je lit ka tanggung jawab. Jadi adina keduduken, kekuasaan ngenca ateta la rikut ras tanggung jawabta, maka kita jadi kalak si bermasalah. Kemungkinan em si terjadi i Tanah Karo enda genduari, maka dua berngi tah telu berngi enggo ganti bupatita. Ya. Jadi genduari bupatita lanai Karo Jambi, genduari bupatita enggo terkelin Brahmana. Kai sebabna maka bupati enda ipengadi presiden? Ya, pasti lit nge masalah-masalahna mungkin, lit kerina prosedur-prosedurna. Tapi isina kal, erkiteken lit sada tanggung jawab si la ilakokenna. Jadi kalak si la bertanggung jawab pasti e jadi sada masalah. Usur begindu, bage nin kalak e, "Ai aku la je, kai si terjadi, aku la ertanggung jawab," nina. Pernah begindu bage? Umpamana sibanlah retreat, tah siban pulung, tah siban man-man. "Aku la kuakap cocok, adi ban kena bage, ban kena, aku la ertanggung jawab." Kai ertina aku la ertanggung jawab? Kai pe kari si terjadi je, e la urusenku, ula salahken kena aku, nina. I bas firman Tuhan pe bage, mekatep kal ibereken Tuhan banta sada tanggung jawab, ibereken Tuhan man banta sada tugas, tapi kita la nggit ertanggung jawab i bas tugas si ibereken Tuhan e. Coba sungkun sebelahndu, kam ertanggung jawab kam bas kai si ibereken Tuhan e tah la? Coba sungkun. Jadi alo ia. I bas Kejadian pasal 11 ayat 31, Kejadian 11 ayat 31. Lalu Terah membawa Abraham, anaknya, serta cucunya Lot, yaitu Haran dan Sarai, menantunya, istri Abraham, anaknya. Ia berangkat bersama-sama dengan mereka dari Ur Kasdim untuk pergi ke tanah Kanaan. Lalu sampailah mereka ke Haran dan menetap di sana. Jadi enda Terah ras Abraham, ya, Terah enda bapa Abraham, isuruh Tuhan untuk nadingken Ur Kasdim, untuk lawes ku tanah Kanaan. Kuja? Tanah Kanaan. Jadi lit tugasna situhuna untuk lawes ku tanah Kanaan. Tetapi ikataken bas ayat ndai, kenca seh i bas tengah dalan, i bas sada ingan si gelarna Haran, maka ngadi me ia kerina i je. La iteruskenna perdalanenna. Menurut kam, kira-kira uga maka ngadi ia bas Haran? Uga maka la teruskenna perdalanenna ku tanah Kanaan? Kira-kira menurut kam kai sebabna? Ya mungkin, ya enggo sikap akapna je. Enggo ntabeh akapna i je. Enggo nyaman akapna je, enggo aman, ah, la jenda saja pe enggo banci e. I bas kegeluhenta pe seri. Kusungkun kam, kusungkun kam, i bas pengikutenndu nandangi Tuhan selama enda, kai saja si kerjakenndu? Jadi nggak kami? Hari Minggu kebaktian. Oke. Hari Senin? Selasa? Hah? Rabu? Kebaktian kai? Lansia. Rabu lansia. Kamis? Nah, Jumat? Kebaktian kai? Gabungan. Jadi Jumat kebaktian gabungan. Sabtu? Kaum muda pe? Hah? Kaum muda? Kaum muda ras kaum bapa. Oke. Jadi Minggu kebaktian ka. Rabu kebaktian gabungan. Jumat kebaktian gabungan, Rabu ndai lansia ne. Sabtu kaum muda ras pria. Minggu kebaktian ka. Rabu lansia ka. Jumat uga maka je kita lalap. E kin ngenca akapndu rencana Tuhan i bas gereja isusu enda? Pasti lang. Lit denga rencana Tuhan terdauhen untuk gereja susu enda? Lit, tapi uga maka e rusur silakoken, erkiteken kita merasa i je enggo nyaman. Ah, bage-bage pe enggo maju. Bas GPdI teruh dem Sinabun enda kita si majuna. Kita si nteremna, kebaktian-kebaktian gabungan pe kita si nteremna. Ai maka kita enggo nyaman, enggo aman, enggo tenang. Padahal rencana Tuhan i bas kegeluhenta, i bas gereja enda, i bas kuta enda, melala denga, janah jadi tugasta aturna melakoken kerina kai si rencanaken Tuhan. Jadi bagi Terah ras Abraham ndai, la isehkenna rencana Tuhan. Mekatep kal i bas kegeluhenta pe bage la silaksanaken tanggung jawabta. E maka dungna mutar-mutar kita je lalap. Bage-bage lalap, bage seri ras kalak Israel. Kalak Israel, ia itaban, ibaba ku, ya, itaban i Mesir. 400 tahun lebih jadi budak ia i je. Sebagai budak, ntabeh? Lang. Kai rusur je silakokenna? Mengeluh, kai mengeluh? Kan cakap Karo mengeluh. Sulit sitik me. Ya. Jadi, ya deba kupake bahasa Indonesia. Dahinna je kai mengeluh, jungut-jungut, jage nuntut. Menuntut mungkin. Jage merawa, ai ngenca dahin. Gelarna pe budak. Lo lit pikirenna naik gaji. Labo lit pikirenna kai si mehuli, dahinna rusur, mengeluh, jungut-jungut, nuntut, merawa, engkulcipi. E ngenca usur dahinna. Jage sada wari reh Musa. Alu mujizat-mujizat si terjadi dungna bangsa Israel ibebaskan. Lawes me i Mesir nari menuju ku tanah Kanaan. Enggo merdeka ia? Enggo merdeka. Ijajah denga ia? Lanai. Gedang-gedang perdalinen, imbal-mbal kai dahinna? Engkulcipi, mengeluh, jungut-jungut, nuntut, rawa. Mengeluh, jungut-jungut, nuntut, merawa. Mengeluh, jungut-jungut, nuntut, merawa. Mengeluh, jungut-jungut, nuntut, merawa. Ya, ras-ras kita. Mengeluh, jungut-jungut, nuntut, merawa. Sekali nari. Mengeluh, jungut-jungut, menuntut, merawa. Sungkun sebelah ndai, kam lo bage teman. Adi bage, kai gunana ia ndarat i Mesir nari? Jadi amin gia secara daging ia enggo merdeka, tapi mentalna, perukurenna, pikirenna lalap pikiren budak. Cara geluhna lalap cara geluh budak. La mengerti, la mengerti ia tanggung jawab. La mengerti tanggung jawab. Mekatep kal i bas ndahiken dahin Tuhan, meriah ukurta adi kita ibereken tanggung jawab. Umpamana bagena, nande si anu, minggu si reh kam singer ya di. Woi, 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 meriah ukur. Cerita ya teman-teman. Minggu si reh aku singer, minggu si reh aku singer, nina. Justru minggu si reh, reh ia ku gereja setengah 9. Kira-kira menurut kam, kalak si bertanggung jawab? Lah, seharusna uga. Hah? Dari awal jam 3. Aturna mi, aturna adi kalak si bertanggung jawab, adi kalak si bertanggung jawab, "Oh Tuhan, kari aku tedis i lebe, aku jadi singer. Pasu-pasu aku, urapi aku, Tuhan." E maka kalak e jam 8, reh ia setengah 8, enggo reh, jipuh ia je, "Tuhan, pasu-pasu kebaktian kami sendah, pasu-pasu kebaktian kami." Ma bage maka kalak ertanggung jawab. Sebab kita ibereken sada tugas. Bagi kai si kukataken e man camat, bupati, waktu ibereken sada tugas, i je lit tanggung jawab. Mekatep kal man banta ibereken sada tugas. Tapi kita la bertanggung jawab. Man banta enggo ibereken hak, ikataken firman Tuhan, kerina man kalak si erkiniteken, man bana enggo ibereken hak sebagai anak-anak Dibata. Kam anak Tuhan, amin. Amin ndai lang aku tutus atendu e. Kam anak Tuhan, amin. Jadi anak Tuhan e lit tanggung jawabna tah lang? Lit. Coba kena anakndu si nguda-nguda, tiap berngi jam 12 mulih ku rumah. Uga nindu, "Anakku, lampas kam mulih e, jam 3 e kam mulih pagi-pagi," bage. Lah, la pe ikataken aturenna, i rumah tetap lit aturen, ma bage. Lit anakta si nguda-nguda, dung ia man taringkenna saja pinggan e je. Lawes ka ia ku teruh ka, main-main ras teman-temanna, koyo-koyo. Tentu la bage, la pe ikataken, ia enggo tehna lit tanggung jawabna i bas tengah-tengah pengikutenta nandangi Dibata pe bage. Jadi Terah ras Abraham ndai, aturna tanggung jawabna seh ku Kanaan. Tapi seh ia i Haran, ngadi ia i je. Padahal lit denga tanggung jawabna terdauhen. Nah, beda ras Musa, beda ras Musa. Musa, waktu idahna kalak-kalak Israel nembah man patung. Nusur ia das Deleng Sinai nari babana dua batu wah ndai si berisi 10 pedah Dibata ndai. Idahna kalak Israel paksa nembah man gana-gana denga. Merawa Musa tah la? Rawa ia. Sampai benterkenna batu ndai. Uga nina man kalak Israel? Tehndu uga nina, "Matai kau kerina je," bage nina. Sampai merawa Tuhan, merawa Tuhan man kalak Israel, piga-piga ribu kalak mate. I bas Keluaran pasal 32 ayat 30 nina bagenda. Keesokan harinya, berkatalah Musa kepada bangsa itu, "Kamu ini telah berbuat dosa besar. Tetapi sekarang aku akan naik menghadap Tuhan. Mungkin aku akan dapat mengadakan perdamaian karena dosamu itu." Lalu kembalilah Musa menghadap Tuhan dan berkata, "Ah," kerina katakan, "Ah," nih. "Bangsa ini telah berbuat dosa besar, sebab mereka telah membuat allah emas bagi mereka." Ayat 32, rasa sioge, sada, dua, telu. "Tetapi sekarang, kiranya Engkau mengampuni dosa mereka itu, dan jika tidak, hapuskanlah kiranya namaku dari dalam kitab yang telah Kau tulis." Uga nina, "O Tuhan, bangsa ndai enggo salah kami kerina. Ia alemi, Tuhan. Adi la Kam nggit ngalemisa, sasapken saja gelarku bas buku kegeluhen." Kusungkun kam, nggit kam ban salah kalak e gelarndu isasapken bas buku kegeluhen? Nggit kam tah la? Musa nggit. Ise si salah? Labo ia si salah. Si salah kalak Israel. Tapi ia ngejapken bas kegeluhenna, amin gia sada bangsa enda si salah, aku nge si bertanggung jawab. Aturna, kerina anak-anak Tuhan i Kuta Susu enda, lit pengejapen si seri. Uga pe keadaan Kuta Susu enda, uga pe keadaan gereja i Susu enda, maju tah lang gereja i Susu enda, si gejapken bas pusuhta, Tuhan, aku nge si bertanggung jawab. Adi melala denga anak Kuta Susu enda, si la erminggu, hari Minggu bagenda sibuk ia ndahiken dahin-dahinna si deban. Ise si ertanggung jawab? Musa ndai labo ia si salah, tapi nina, "Aku si bertanggung jawab. Adi la alemindu Tuhan, sasapken saja gelarku bas buku kegeluhen." Aturna beban si e lit bas pusuh peratenta. Kari berngi, aku lawes ku Lau Lingga. Apai kam jenda tehndu ja Lau Lingga angkatanndu? La tehndu me. Lau Lingga labo dauh kal. Jenda nari ku Juhar lebe. Seh kari Juhar, nusur kami bas motor nari, e maka ganti motor, mesti nangkih motor gerdang dua. Labo ndauh sekal, 8 kilometer ngenca, lewat deleng bage, deleng ngelbung, deleng ngelbung. Lawes ku sada kuta gelarna Lau Lingga. Lit jah jelma kuta ndai? La lit. Lit jah kade-kadeku? E pe la lit. Adi bage kai aku ku jah? Adi lau kade-kadeku, lau kuta ndai, mombak ia, mombak ia ku jah, mo bage. Hui. Lang. Tapi erkiteken lit sada temanku, setuanku nina, pas waktu kami penginjilen ku Jandi. Apai kam jenda pernah man belo Jandi? Angkat tandu, coba. Sekali nari ulan man belo, ya. Aku di kubegi berita begini, nah. Anak susuk luar biasa. Gua luar biasana ningku. Kerina adi anggota-anggota si ndekah, lanai man belo. Adi si nande-nande si muda-muda denga, jago kerina man belo. Ko nandeku, ampuni kal aku Tuhan. Jadi lit, waktu kami penginjilen sada bulan si e i Jandi, Jumat si reh kari enggo mulai perpulungen i rumah. Ikut ia sada berngi. Temanku ndai Medan nari. Maka idahna bage kita erban penginjil, "Ih, kutang kuah pe min," nina. Padahal ia kap no enggo jore. Ia enggo tading i Medan. Terakhir dahinna berenda jenda ia kepala PU Tanah Karo enda. "Kutang kuah ndai min," nina. Padahal ia enggo tading i Medan. Ya, kujo kita piga berngi si ban ningku. Adi berenda Jandi telu berngi ban kena, kutang kuah empat berngi nah ka. Maksudku, i ja ia terbeban untuk kutana. Jadi babaina ka aku. Ye ue ningku ka, erkiteken kai? Aku merasa ikut bertanggung jawab untuk keselamatan ise saja. Seharusnya kita pe bage, seri ras Musa ndai, ia merasa bertanggung jawab atas nasib seluruh bangsa Israel. E maka pindona man Tuhan, gelah alemi Tuhan dosa-dosa kalak Israel. Ise erbahanca aku tubuh i Tanah Karo enda? Tuhan. Gua maka banna aku tubuh sebagai kalak Karo? Banna min aku tubuh jadi kalak Amerika? Atau kalak Jepang? Aku yakin bagenda, maka iban Dibata aku tubuh sebagai kalak Karo, erkiteken ate Tuhan aku ikut bertanggung jawab untuk nasib kalak Karo. Uga maka kam tubuh iban Tuhan i susuk enda? Uga maka iban Tuhan kam tading i susuk enda? Aku adi nggit aku pindah Tanah Karo nari, mungkin secara ekonomi banci terjoren, banci jore ya. Lit pernah kalak nawarkenca, "Nggit kam pindah ku Jakarta? Dat rumah, dat motor, gaji sada bulan 40 juta, lain khotbah, tiap khotbah 1 juta. Hari Minggu banci kam pitu kali khotbah," nina. Langa kelang-kelang nai, coba tak-taki coba sekali. Oh, melala, melala. Adi secara sen, oh, begitu. Tapi aku ngejapken tamaken Tuhan aku i Tanah Karo enda. Alu sada tanggung jawab, untuk ikut bertanggung jawab untuk Tanah Karo enda. Maka kam tamaken Tuhan i susuk enda. Lang aturna ma enggo dikirim Tuhan kam ku Hong Kong atau ku London. Uga maka itamaken Tuhan kam i susuk enda. Ate Tuhan kam ikut bertanggung jawab ngukurken kuta susuk enda. I bas Amsal 6 ayat 6. Hai pemalas, pergilah kepada semut. Perhatikanlah lakunya dan jadilah bijak. Ayat 7. Biarpun tidak ada pemimpinnya, pengaturnya atau penguasanya, ia menyediakan rotinya di musim panas dan mengumpulkan makanannya pada waktu panen. Hai pemalas, berapa lama lagi engkau berbaring? Bilakah engkau akan bangun dari tidurmu? Tidur sebentar lagi, mengantuk sebentar lagi, melipat tangan sebentar lagi untuk tinggal berbaring, maka datanglah kemiskinan kepadamu seperti seorang penyerbu, dan kekurangan seperti orang yang bersenjata. Uga nina, "Hai pemalas, pergilah kepada semut, perhatikanlah lakunya, dan jadilah bijak." Kataken man sebelahndu, "Erlajar kam man perkis, teman." Uga perkis e, i bas ayat 7 katakenna, "Biarpun tidak ada pemimpinnya, pengaturnya atau penguasanya, ia menyediakan rotinya di musim panas dan mengumpulkan makanannya pada waktu panen." Ertina ayat enda bahwa perkis e ia la tergantung pemimpin. Uga perkis? La tergantung pemimpin. Tehna kerina dahinna, la pe lit si ngatursa. Kam tehndu dahinndu, la pe lit si ngatursa? Oi. Tehndu dahinndu, la pe lit si ngatursa? Kataken man sebelah, "Adi la tehndu, berarti la kam rukur, teman," nina. Adi rukur, la kam tehndu nge dahinndu. Adi la tehndu, erlajar man perkis, nina firman Tuhan enda ndai. Jadi, sura-sura erdahin, sura-sura ertanggung jawab, e la tergantung pemimpin. Jadi, adi umpamana lit anggota gerejanta si la ia erminggu-minggu, labo timai bas pemimpin nari, dahi ningen maka dahi. Adi ertoto, labo ertoto kam ningen maka ertoto. Adi ngoge kata Dibata, labo adi oge ningen maka oge. Perkis ndai la lit pemimpinna, la lit si nuruhsa nina. Tapi tehna kerina kai dahinna. E maka aturen, adi atendu kin bertumbuh bas Tuhan, adi atendu dewasa bas Tuhan, berngi, lope denga kam tunduh, waktu ertoto kam, sip kam kentisik, jadi ukurken, kai denga ndia dahin si banci kulakoken guna nehken sura-sura Dibata i bas kegeluhenku. Jadi, sura-sura erdahin e harus reh bas dirita nari, labo bas kalak si deban nari. Begiken. Begiken. Kataken man sebelah dia, "Begiken sekali, teman," nina. Enggo katakenndu? Adi kalak si suruh-suruh nari ngerusur maka ndahikenna, e la banci jadi kalak si berpengaruh. Adi kalak si isuruh-suruh nari maka ilakokenna, e la banci jadi kalak si mbelin i bas Tuhan. Adi atendu jadi kalak si berpengaruh, adi atendu iangkat Tuhan kam bas sada keadaan si ipasu-pasu Tuhan, harus kerincuhen e rehna i bas pusuh peratenndu nari. Adi kam ijemba-jemba maka erdalan, aku ise jembasa? Ui. Adi kam rante jemba-jembasa maka kam erdalan, rante aku ka jemba-jembasa, aku ise jembasa? Jadi labo si timai kalak si jemba kita. Idahndu perkis erpagi-pagi, baris ia lebe, maka reh komandan regu, sendah tugasta, ei, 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 bage nina perkis. Kali nin rumahndu, darami perkis bas dinding rumahndu nin. Kerina ia ngelakoken tanggung jawabna. Begiken, begiken, adi kam enggo idilo Tuhan sebagai anak Tuhan, lit tanggung jawab i bas tengah-tengah kegeluhenndu. Matius 22 ayat 14. Matius 22 ayat 14. Ras-ras, oke, sada, dua, telu. Sebab banyak yang dipanggil, tetapi sedikit yang dipilih. Sekali nari. Uga cakap Karona. Terang si idilo, sitik ngenca si benigai. Bagi beluh bas kepiten. Melala nge bas kepiten e, si ertake ngenca ibeligai. Sedikit. Banyak yang dipanggil, tetapi sedikit yang dipilih. Kira-kira menurut kam, si dipilih e siapa e? Kalak si bertanggung jawab. Ingetndu 10 si nguda-nguda, lima pentar, lima ikataken bas Alkitab motu. Kam kira-kira si nguda-nguda pentar tah motu? Pentar tah motu? Pentar. Kai bedana si pentar ras si motu? Si motu, ya, babana lampuna tah lang? Bana. Lit minakna bas lampu e tah lang? Lit. E artina gelah enggo lit. Si lima si pentar, lit lampuna, lit minakna, ukurkenna kari la bias minakna, ukurkenna. E maka babana ka jerigenna. Ertina ia iukurkenna ndauh. Em kalak si bertanggung jawab. Si lima si motu ndai muat litna. Lah enggo lit, bage nina, bage pe enggo banci e. Bage pe enggo banci e. Em si ningku ndai kalak si la ertanggung jawab. Kusungkun kam. Menurut pengidahndu, aku seri ras pendeta si deban e? Ukurken lebe. Aku seri ras pendeta si deban e? Kai maka la seri? Aku la nggit jadi si nguda-nguda, si motu, si muat enggona. Aku la nggit jadi hamba Tuhan si biasa-biasa saja. Aku merincuh ngelakoken kai saja si banci kukerjaken alu ertanggung jawab. Lo banci e, ning kalak e, lo banci, la pe banci nim adi menurut aku banci. Kita susuk nari, komplek nari, enggo nampati untuk pembangunan Pantekosta Center. Menurut target, alu gerakan 1 meter tanah, 100.000 sada jabu, banci dat kita, tertukur kita 3 hektar tanah. Tapi seh genduari, sen si pulung 700 juta denga dari target 3 miliar. Enggo dat 700 juta. Piga-piga waktu si lewat, enggo sahun tukur tanah ndai 2 hektar, regana 1,5 miliar, sen 700 juta. Jadi, si ngerana e ka pendeta, pendeta ka ngerana. Wilayah ka ngerana, anggota MD, ia lo tuhu, lo terban, gua kang ngerbanca, lo terban e, lo tuhu, nina. Buktina, genduari enggo tukur. Jadi, situhuna waktu ban sada proyek bage. Ban sada proyek, ban sada dahin, berarti tambah tanggung jawab. Adi la ate latih, la ate lit tanggung jawab, kai pe ula ban, ma bage. Adi lit sada proyek bana, te pasti lit tanggung jawabna. E maka roniku lang ban saja. Ja nari kari buat tambana la man ukuren, lo dahinta. Dahin e dahin Tuhan, Tuhan kari si ncukupkenca. Kenca jadi kari, kenca jadi, jadi kang kepe kenari, nina kalak e ngerana saja, jadi kang kepe kenari ngerana saja. Tanggung jawabna la lit. Lima si nguda-nguda si mautu ndai ngerana saja. Tapi lima si pentar ndai rukur ia, lakokenna tanggung jawabna. Kenca seh tengah berngi, reh si empo, lima si nguda-nguda si mautu ndai enggo keri mina. Si lima si nguda-nguda si pentar lit denga mina. Uga nina lima si mautu ndai, "Endo sitik mina maina, endo sitik mina maina." Eh, man kami pe kari lobis, pelit kal kau, pelit kal kau. Nah, biasa kalak si muat enggona, kalak e ngerana salahkenna. Dua nari lo ia ersikap. Kalak si la ertanggung jawab biasa melala ngerana. Melala menuntut. Adi kalak si bertanggung jawab, labo ukurkenna menuntut. Si ukurkenna kai si banci kulakoken. Waktu isuruh Abraham Eliezer mulih ku kutana, kuta pengulihenna, darami i kuta Kuah ndai susuk ndai sada si nguda-nguda. Untuk jadi ndehara anakku Ishak. Seh Eliezer i bas kuta Abraham, kundul ia bas sada ingan, i teruh lit teruh tapin sumur. Ertoto ia da. O Tuhan, lo kueteh ndaramisa, apai si cocok untuk ndehara tuanku Ishak. E gia, adi lit kari sada si nguda-nguda reh, kenca lawes ia ku pancur si teruh ah, sumur si araberna. Jadi waktu nangkih ia kari, kiam aku turang. Ntah si lo minum ateku, ningku kari. Adi lit kari sada si nguda-nguda, Tuan, minumken nina. Kenca dung kari aku minum, Tuhan, reh ka nina si nguda-nguda ndai, unta-untandu e pe kubere minum, em kari si jadi ndehara tuanku ndai. Uga nina? Uga carana ndarami ndehara untuk tuanna? Adi lit kari sada si nguda-nguda. Muat lau, jadi kuayak turang. Ntah si lo minum ateku. Reh nina si nguda-nguda ndai. Minumken mekila. Jadi, unta-unta ndai pe kubere minum. Suruh Eliezer berena minum unta-untana. Si nguda-nguda si uga si itotoken Eliezer. Si nguda-nguda si uga si itotoken Eliezer. Si rukur la pe isuruh. Adi enggo tehna e perlu, ilakokenna. Tapi melala gereja Tuhan, labo susuk enda, susuk enda la milik bagi ini. Tapi biasa melala kalak bagi pahat, adi la ipekpek la. La dahi. Ai kan la, Kenca timbana launa ndai babana alu tempayan, alu tambe, alu ingan, alu sibat, alu taneh liat. Persanna, ya kira-kira isina 10 liter lah. Iya, kira-kira setengah ayan. Persanna ku das. Kiam Eliezer, turang-turang. Ntah si lo bena muas aku. Minumken, minumken. Minum. Eliezer, unta-unta ia pe kerina kubere minum. Tehndu unta la seri ras lembu. Unta la seri ras kambing. Unta ia tading i gurun pasir, si la lit lau. Ia ngenca ngasup tading i gurun pasir, sebab kai unta enda, ia ngasup 2 minggu la minem. Maka la pe lit lau i padang pasir, ngasup ia dalan tading 2 minggu. Tapi sekali minem pe, inemna ka untuk 2 minggu. Bicara kita bage ban Dibata. Banci kita sada bulan la man, tapi sekali man sada ayan. Malah latih sa, sada bulan kali pas, kali sekali tidak sen. Tapi Dibata la tepana kita bage. Maka unta, ia banci sekali minem sada tong, 200 liter. Adi 10 untana, berarti perlu lau 10 tong, 2000 liter. Adi sekali ku teruh banci babana 10 liter, berarti perlu ia 200 kali mulih-mulih untuk mere minem unta-unta ndai si la isuruh. La isuruh. Kerina kataken, la isuruh. Sungkun sebelah kam, la isuruh kin kam melakukenca. Kuan-kuan kalak Karo gua, bagi darami, juma cametet, darami page tutun. Di rumah dia pagi mata tong. Jemari macam atan, la isuruh, la ergaji. Maka lit kuan-kuan kalak Karo bage, tentu e lit pengalaman kalak Karo. Justru i bas firman Tuhan, kalak si bertanggung jawab, kalak si bertanggung jawab, ukurkenna rusur kai ndia si banci kulakoken. Ukurkenna rusur kai si banci kulakoken. Jadi, e makana melalui firman Tuhan si begiken kita sendah, jadilah kita jadi kalak si ertanggung jawab. Lit ayat i bas 1 Petrus pasal 5 ayat 7 nina bagenda. Serahkanlah segala kekuatiranmu kepada-Nya, sebab Ia yang memelihara kamu. Uga nina? Cakap Karo uga. Endeskenlah kerina kesusahenndu, kearun atendu, kedelenndu, endeskenlah kerina e. Tapi lit deba jelma, labo kesusahenna endeskenna, tanggung jawabna endeskenna man Dibata. Tuhan, aku la tanggung jawab, Tuhan. Aku yakin, aku tek, no. Adi kita, anak kuta Susuk enda, jadi kalak si ertanggung jawab i bas tengah-tengah pengikutenta nandangi Tuhan. La pernah isuruh-suruh. La pernah itugasken, "Si dahindu, si dahindu, si dahindu." Ya, lit memang aturen-aturen si aturken kita, "Si dahindu, si dahindu, si dahindu." Tapi sebagai kalak si bertanggung jawab, bagi Ribkah ndai seharusna rukur kita kai ndia banci kulakoken demi kemajuan pekerjaan Tuhan i kuta Susuk enda. Kai ndia kulakoken gelar Tuhan imuliaken. Kai ndia banci kulakoken gelah denggo seh aku i surga. Adi sungkun Tuhan Yesus bagi aku, "Kai si enggo ilakokenndu gunangku, anakku?" nina, lit jabapku kerna kai si enggo kulakoken. Pernah ogendu bas firman Tuhan, lit juak-juak si ialokenna 5 talenta, lit 2 talenta, lit 1 talenta. Si 5 talenta lakokenna tanggung jawabna dahinna, datca untung 5 talenta. Si dua pe bage ka. Si sada, la atena latih, la atena lit tanggung jawabna. Tanamkenna saja. Mulih tuanna ndai, ndi mulihken nina. Merawa tah lang tuanna ndai? Merawa. Uga nina tuanna ndai waktu mulih ia, "Hai hamba yang jahat. Hai hamba yang malas. Hai hamba yang tak berguna." Jadi ula kam main-main. Kalak jahat labo merampok ngenca jahat. Kalak jahat labo mbunuh ngenca jahat. Bas kata Dibata iajarken, la siban kai pe i bas tanggung jawabta, e pe jahat i lebe-lebe Tuhan. E maka mari kuakap i bas pagi-pagi wari enda, sendah kata Dibata, bagi masakan Padang, meser sitik. Nah, bage. Tapi tujunna kai? Tujunna gelah kita reh sehatna, gelah kita reh dewasana, gelah ula kita bagi Terah ras Abraham ndai, suruh ku Kanaan, ngadi ia i Haran. Untunglah, untunglah. Adi sioge bas ayat-ayat seterusna dungna. E maka terusken Abraham perdalanenna seh ia ku taneh Kanaan. E maka kalak Israel genduari ngiani taneh Kanaan. Kita pe bage, enggo me, ula nai kam tading bas Haran. Dauh denga perdalanenta, melala denga hal si banci silakoken. Taneh Kanaan. Jadi kalak si bertanggung jawab i bas Tuhan. Maka aku yakin pendahin Tuhan Yesus enda ipasu-pasu Tuhan. Kai si enggo terjadi jenda, e langa sekai pe. Langa denga, langa denga sekai pe. Ate Tuhan ilakokenna perkara-perkara si terbelinen denga, asangken kai si enggo dat kita selama enda. Mari kita ras-ras memeriksa diri kita, pusuh peratenta, tanggung jawabta, pas ngelakoken dahin Tuhan, maka pasti kuasa Tuhan juga.